Bái, en fotór mazé onorá zennó dekór, ennó kintu uggúa cartoon no. Ibá uggúa model Indiyar. Ibá bicí cúndor bonibolla bóliyoré saiyé, Allar diya cúndororé biccác nógoré, injekcónor uzu biccác goríyoré ibár hálot eilla óiye dé. Ibár foóilar fotú loiyóre, ehónor fotú loiyóre onorá báfiyoré soó, ibá foóila accíl dé eilla cúndor. Ehón eilla óiye dé eriya. Bicí cúndor óibolla saiyé beseri, aró nacúndor óiyoré boói táikke. Bec bák maincé kintu maiyafua ibáre sinít faro. Maiyafua ibár nam óilde ki Urfi Javed. Ibá uggúa Indiyar model. Ei fotóganor mazé onorá cúndor gorí kéyal goró sai. Ei fotóganor mazé ibár ekkán uth bicí nacúndor lager, arekkán uth ordinary maincór dhíkka lager. Jamal bái, ibá te model Indiyar. Tuñí ibár cómmonde ká bídiyo ibár mazé hoór? Tóile yían kiyólla bóliyoré aññí hoitó saidde hoilé, aijkal jenerécon iínor mazé bec bák manúic eilla dé, zen tará nizoré nize biccác nógoré. Zen néki eggúar zekkán muk accíl foóila hoilla, ehón hoilla óiye soó. Tóile ibáye nizor uththánore cúndor goríbolla bóliyoré injekcón yus goijjé, yáni injekcón maijjé. Yíanor zoriya uldha riyakcon óiyoré, yáni uldha óiyoré ibár hálot eilla óiye dé. Ziyán dekónor fore nizor decóitta maincé, ibáre ze maincé siné, ítara beggúne Urfi Javidor nam bodoli diyoré Ubli Javid hoiyóre dhaker. Beggúnetté cerar. Kiyá foóila hoilla cúndor ze accíl, Allar diya cúndor. Mogor ibá aró bicí cúndor óibolla bóliyoré uth saiyóre uggúa injekcón maijjé. Tói tarfor injekcón maronor fore uth eilla bódda óigiyoi dé eriya, nacúndor óigiyoi dé eriya. Tói dec duniyair maincé kintu té cerar. Yá aiyé añárár fuainor mazé. Añára yó kintu jenerécon ibár mazé foóñsi giyói. Mogor ehón añárár cómacor mazé solodde uggúa dheet ola dabai asé, ódode injekcón. Zennó 7 mac, 3 mac, eilla limited ola dabai. Íbaré añára bec bák maincé cúndoror dabai bóliyoré hoói eriya. Mogor dabai ibár nam asé, aññí onoráre dabai ibár nam nohoiyúm dé kiyólla hoilé, ehón zodi onoráre aññí hotágan hoóidde bálailla bóliyoré, mogor tuáñra ódode boóut zone búl goríyoré injekcón ibá markétottú zaiyóre dhaktor ókkolóttu maribágoi. Étolla bóliyoré injekcónor nam aññí nohoiyúm. Kempór mazé ódode añárár cómacor kissú kissú maiyafuain ókkolé eilla injekcón iínoré yus gorér, gaar sam rañga óibolla bóliyoré, cúndor óibolla bóliyoré. Mogor ítara nabáfedde ítarar zekkán orijinal cúndor asé, Allaye diyé dé cúndor asé, yían hóraf gorí féledde. Óito fare injekcón ibár dheet zodi zargói dé óile, ocút ibár dheet zodi zargói dé óile, tuáñr hálot ó eilla ekkán uldha noóile uldha óit fare. Ziyánor zoriya yián óit fare dé tuñí hámicár zekkán cúndor accíla, yían foijjonto árai félait faro. Bec cúndor óibar lalsír zoriya. Zen tará añár bídiyo saá ítararé yián rikúes goríyum dé, nizor uore hámicá biccác raikkó. Eilla eilla medikel tarm iín yus nogoijjó. Eilla eilla injekcón iín yus nogoijjó. Óito fare injekcón yián zodi uldha ódde óile, tuáñr ziyán asóli cúndor asé, yían ódde zindigi bosórolla bóliyoré luwai zaigói fare. Tói ze súlor mazé dheet zaibói, tóile sam iín ódode agor dhíkka hala óiyoré aái zaibói. Étolla aññí maa bóinain ókkolóre rikúes goríyum dé, tuáñra Allar uore biccác rakó, nizor uore biccác rakó. Tuáñrar cúndor dabai maronor zoriya aibó dé noó, tuáñrar zekkán cúndor asé yían óilde nizor biccácor uore. Tuáñrattú zetódin foijjonto nizor uore biccác táibo, etódin foijjonto tuáñrar cúndor táibo. Acá goríyum bái boinain ókkol onoráttu e bídiyo ibá saiyóre yó bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum. Bídiyo zodi bála ódde óile añáttu honó huá noforer, ceneloré sabskraib goríbolla bóliyoré. Goríba dé yían añáttu biccác asé.